Dameni debatana sumurung sian saluhutna roha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Horas madihamu saluhutna amanami inanami nahinaholongan ni Tuhatta Yesus Kristus, yang masar mahita busedok hata ni debata di minggu tanggal 10 Januari 2022, imana nienet sia buku pesalmen bidutul plonom ayat onom rodi ayat 10 sada huzahom matuita saluhutna ommahatani Tuhatta. Tolhas rodi langit doaka asini roham ale Jehovah, tolhas rodi akka obud do hasitongammu, sobokko dakka dulu ni debatado hati gorammu, doson ayat nasumar do akka panguhummu, diparmudu hodo jolma doho pinahan ale Jehovah, tunarga situtudo asini roham ale debata, jadi marhaporusad di perlinggoman ni hawongmu do akka anak ni jolma, di hamahapon nasida do tabo-tabo di magasmu, jala di painupon hodo tu nasida sian batang aek ni akka hahisaumi edemi, ai di labung mi do mual hanguluan, di bagasan hati uromi huidahami hati uron, sai panene maasini roham tu akka na tumaddaho, jala hati gorammu tu akka na ujur marroha. Amin. Nitak nido anggo sahakna urian itu hatta nagabe topik manang tema di minggu tanggal 10 Januari 2022 ima debata para siroha nama noktong, debata para siroha nama noktong sadapat dohan na jok-jok tabigidui manang jok-jok tadok di bagasa perdalanan ninguluta songon halak na porsea di Tuhattai. Asini roha nama noktong molo di hata hebir di doi heset, heset nama rastuan holong nama perbueho parulaun, jala molo di padan narobi heset on martudu-tudu doi tu holong ni debata namar hadomuan tu parpadanan ni debata tu bangso Israel. Asa molo di doa sini roha nama noktong daktar sirangi siap perpadanan ni debata tu bangsona, sada perpadanan nama risihon haluau do dame na sumurung. Akadongan molo kidenggat do mardalan parnguluot taon, manang moro marlas ni roha do keluarga, dapat perkerejuan na denggan, gabi na niula, marhahipason, sasitong na dangapala maul rahita madok mauliate tu dewata. Jala dangapala maul hita makatidakon, pabuah debatado para siroha nama noktong di bagasan ngulutta. Alai hamuk kadongan buhado ia halak na mangadopi parukilon, aturaparon halak na mangai parsahiton, nasa toktong miat di hapogoson, don lan akana asing nama baju roha, naso manoktong do ulaning dinasida asini roha ni debata, manang naso dihaholongi debata bengulu nasidai, manang suku-suku na asing na dos dohoti uju marukil hita uju mangai parsahiton dohot uju marsitaunon terbaik kita dope ulaning madok sian nasarohatta paboa debata para siroha nama noktong akadongan na hinaholongan di bagasan pesalmet tuluplonom na giniriton ni Raja Dapiton marpanidangiot do Raja Dapit ia tuhani ima debata para siroha nama noktong jala padidangio ni totuna tubu doi sianak kana masa di perdalanan ninguluna rap doho tuhani. Molo pe di hatidak pesidau dison pabuah debata parholong roha nama noktong dada alani alana holan na sonang ngonang sonang nguluna manang dada holan alani na las rohana manang holan alani las ni rohana songgop tu parnguluan na alayak kadongan adorak sugawi raja sidauton takas do taboto ragam do akana masa di perdalanan ni ngulunai dada nguluna dao siap parukilon nguluna niya do panna jalasian hatorangan na arong di bibeltai na boy do dapot tita hatorangan paboa adorak sugabi raja ibana martatao do ibana hamok kadongan honalilian ni Raja Saul. Saliling dilele Raja Saul ibana tardok ngulu ni si Daud ima ngulu na setoktong di songgopi rohabiar ancaman
hapujungan najok-jok mabahir rohana naing madele. Bahkan sangat do rohana lulu-lulu di dia do debata di bagasan hapujungan nai. Alai di ujung na taida di haposi ibana do jala di ida ibana sadiri do paboa sasitong na datung na hea di tadikot debata ibana. Di hapujungan do di saluhut na masa di ngulu nai di raju ibana do takasi gabe dalan ni Tuhani doi manopa ibana gabe halak na teruji gabe sada raja manang panggonggomi di bangsa Israel. Asadung dirajumi ibana saluhut sakat ni debata di ngulunai dangarong bena mangabati rohana madok jala marpanidangion paboa Tuhani ima debata para si rohana manoktong. Lamang obarhon asini rohani debata na manoktongi di bagasa turpukon di bahini bana doa katudosan. Di gubar hosidaw doa kapabahenan ni debata marhite akapadohan padohan kosmik. Nabuy do idaut di ayat onom marhite hata tolhas ro di langit do akka asini rohama li Jehovah tolhas ro di akka obud do hasitongammu dia pitu di dok subuk ko nakadolo ni debata do hati korammu doson ayat nasumar do angka panguhummu di parmuduho do jolma do pinahan ali Jehovah. Ahdo lapatanda mulu di basi Daud di sonak katudosan namar hadomuat tu kosmik manang jagat rayaon perjolo di gobar hosi Daud do asini rohani dewata tolhas tu langit molo langit hamuak kadongan ima inganan namat cai bidang inganan nagabe niak kana adong di jagat raya tadok majorupani mataniari bulan bintang do akana asing holam mataniari pe hamuak kadongan nungamar diameter hulang rubi sada 30 juta kilometer nabu tabayak kunwai dang dopiak kana asingi sugari bitak pe diperkirahon arong do gudang namar 200 sahatu 400 miliar jala bilangani hamuak kadongan holat di galaksi Bima Sakti inganan ni portiwi do mataniari doi HP arong dope diperkirakan mar 100 sabtu 200 miliar gudang ni galaksi narong di langit. Lapatan na disi dang mungkin terbaik kita mengukur bidang ni langit i. Asamolo didok sidau asini rohani debata tolhas tu langit. Dak terbahit jala dak kasuhatak kita asini rohani debata di ngulut tahun. Asamolo dak kasuhatak do asini rohani debatai sayunang maolo hita mengukur asini rohan Tuhani marhite sianak kana masa di ngulut tahun. Paduahon hamuak kadongan nakit di gobar hosidaw do hasitongan ni debata tolhas rodi akka obun. Jadi molo jarak ni obun na dumau siap portibionin na diperkirahon hurang lobi 15.000 meter. Jalana jumono adong doi hurang lobi 450 sahatu 100 meter. Lapatan na disidak pola harudao jarak ni obun tu portibion martibak ko nakana asing na adong di langitan. Asamolo jumono do obuni ima gobaran na binahin ni si Daud taringot tu hinajono ni hasitongan ni debata tua kajol mana di portibion asa marhitei so tu ngolo behita manang sihon manang ragu di hasitongan ni debata di ngulut tahun namangihu na patuluhon hamok kadongan di basidaw do gobaran hati goran ni debata subukon akkaduluk iya doluk om masada topaan ni debata namat cai bulun jala jok do duluki di gobar ko songol labang ni hagugoon jala na suboy meol binahin ni alugo na matchay gugo sa halipe dison naik patuduan ni si Daud do paboa hati koran ni debata na sotu pa meoleoli binahin ni manangahape jala umagobaran hati koran ni debata naik kumasa di ngulu ni saluhut jolma jala na sotu pa meol songon hati koran ni portibion naboy meol binahin ni arta manang akahwaso ni portibion nabarpuri manak paupaton di gobar hosidaw do uhuban ni debata tudos tu ayat nasumar molo masa ayat nasumar dang boy habatan ni mananga hape sude narong di portibion na boy lonong do sude molo nunga masa ayat nasumar songon na hea masa di ngulu ni sinoa o magobaran ni uhuman ni debata molo nunga di pamasa dang boy habatan ni manangaha manang tung manangise pe jala singok-singok mohon hamok kadongan tuk songod dia pe gugum malom
manak tuk sadia pe na arong diho dakka abbatammu molonu ngasanga bertindak debata nang mangihu musai hamok kadongan di turpuhon asing ni nama betudosan ni kosmik manang jaga raya nakingan akka pabahenan ni debata dia uelu di hati dakko parpesal meddo pabawa tung narga situtudo asini rohani debata hinorhon nima dangadong alasab be diak kajolma soikon marhaporusan di perlinggoman ni hawong nanalabohi jala dia sia musai didok tuk taruli do akka jolma mahapot tabo-tabo jala minum sian batang aik omma naik patuduhon dangarong nahurang diakka na porsea di debata molo di pangasahod do asini rohana nama noktongi dak kurangan ala dilabung na do mual hanguluan jala di bagasan hati urun na do terida hati uroni songon natajaha di ayat 10 akadongan panadayon natakas taringot tu asini rohani debata nama noktong lasomma na mangojar rohani si Daud mangelek tu debata di ayat 10 sada sai panene ma asini roham tuakka na tumaddaho jala hati gorammu tuakka na ujur marroha hamu kadongan na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus dinamadalani parnguluanon nago duak katekanan rohana tahuton partinaonan parukilad dohna lan akana asingi asa dipakulingi debata rohita marhite hatana ditikyon pawoa tungna soha-suha tak kita do asini rohanai dak terdungduk ko pikiran ni sude akka sakap nai jaladang habatan ni manangi sepe sude akka na pinamasanai dipaingot parpesal menod dohita ditikyon ahape namasa di ngulutta iya nagawe kucci ni haluaw do las ni roha naboy dapat hita doi holat di bagasan asini rohana nama noktongi asaido na didok ni si Paulus di Efesus pidutolo ayat 10 loro ayat 10 sia naing mamalohamu mangatusi rapdo saluhu takkana badiai gajang na doho bidang na bagas na doho tibona lau tumadda holong ni rohani Kristus na mangatasi nasa pangatusion asa sahat tamu tu sadok hagugo ni debata dang haduduak kita hamok kadongan habal gaun ni debata di ngulut taun alai hudok matuhamu nakpetuk so tardoro hita naboy do hilalaot ta asini rohana nama noktongi las ni roha nangarsa memang ikut doa do patta saliling mangulu hita jala tuhat taipe dakya di parbagai tu hita pabuat naswado patta kana porsuk molotai hutto ni bana alai so naposo ni tuhani hudok matuhamu sianak ka ari noktabolus satu sadarion ikut taparhatutu do hinabalga ni asin rohana nama noktongi madongani hita ditiki hagogo ni las ni rohatta nang ditiki rura pardangolan nata ado pipe asadang adong besa sitong na dalan na holsoak kita di nguluta hurok nakingan asini rohani debata nama noktong daktar sirangi siap padan ni debata molo padan ni debata ima padan na sotupa osean na doi jalanaho doi rodi saliling nililing na atong martua mahita molo tapangasahon asini rohana nama noktongi di tonga-tonga ni ngulutta amin.